Фәрғәт Ҡотлобаев, алайғыр ул маяҡ кеүек. Юйылмай һис күңелемдән һиндә ятҡан йылдарым, һинән башланды ауылым, ҙур тормошҡа юлдарым. Ҡосағыңда үтте минең бала сағым, ал сағым, онотмайым ҡартатайҙың умарталы баҡсаһын. Бигерәк тә матур ине һиндәге айлы кистәр, тыумауы мөмкин дә түгел, йөрәктә наҙлы хистәр. Һандуғастың иң моңлоһо тик һинең урманыңда, уға ҡушылып йырланы гармундар урамыңда. Тәбиғәттең үҙе кеүек ҡыҙҙар ҙа бында матур, егеттәрҙең йөрәгендә эйәрле айғыр ятыр. Шиғырымды бағышлайым мин һеҙгә, алайғырҙар, һүнмәһен усаҡтарығыҙ, уңышлы булһын ҡырҙар. Уҙҙы йылдар, аҡты һыуҙар, бик ныҡ үҙгәрҙе заман, ә һеҙ ауылыма терәк, бирешмәйһегеҙ һаман. Алайғыр ул маяҡ кеүек алыҫтан уҡ күренә, исеме күптән яҙылған сал тарихтың түренә. Атлы исем тирә-яҡта, һиндә генә, алайғыр, мәңге йәшәһен ауылым, өҙөлмәһен моңло йыр.